खाजानि ताखौते बहुसं नरक sak sakni pholano matangjak tung hwnwi kwbangma lamao himi tongkhana kwbangma borok no bose kaitor hini rikthari tongkhana baksa kheba Koreani ama kaitono baksa kheba Chinani yangsang bin Almighty God no baksa khe kaisa dormoni leader no baksa khe matanyo rikthalai tonglaikana baksa kheba kerong rakhokma bai matangjaknai hini kha kai tongkhana sing mungsasik khlaikeno musung kheno de matangjagui manno a mathangnaisa boni aroni matangjak mungno rohai rakhe khlainaisa joto ayang phachingni se boni matangjak mungno mungsa manui bai phano dormo bai phano kerong rakhokma bai phano samung bai phano rangri bai phano paimanya keo phano se abono mannani sugya sugya hinke bahai ke mannai a mathangnaisa ahanyo riyakhe bokhari yakhe made manno ihi manglak bori yakhe aboni bagino phatising tinio the gospel of grace no tui wansuk laino a khairokmani kothoma gahamno sing khnaya hinke abono poito khlaya hinke singtini mathangjagi se manglak abo belai kheno kubui kokte kirima singsabo singtini kwbangma lamano naitugui tongui mano haifano lama kaisa se abongkha kaitoni khairokmano poito khlainani jisuni sagri Paul kaitor khairokmani kothoma gahamni bagui barja rijakmani kokno tamo hinisa phatising naileno samung bijab 20 ni 24 tamake sobra jisu ano khlaide hinei rimani a samungno khlaibaina bagui ang theinano doro hinei khakaya ani a samung ongkha kaitor khairokmani kothoma kaham sanani tinio kaitoni khairokmani kothoma kahamno khanaya hinke sing bahai poito khlaimannai a kaitoni khairokmano poito khlaima bisingtise sing tinio mathangjak muni phasingo thangi mano kaitoni khairokma kri hingangke sing sugya se tongmani sing mathangjagi se mangla khamo musasik mani bai phano musasik samu bai phano te borok bai phano aboni bagui kaitor sino sing sugya hinino sing khlaimaina hinino boni khairokmano sini sakao ahaino riwi dikha phari sing kaitoni khairokmano tamo kuthuke wansuk leno tam hinba abose nono mothangnai ba gospel ongkha kothoma kaham te grace hinke kaitoni musukma khairokma ongkha kaitoni musukma hini sao abongkha hamjakma te unconditional love kaitor o lamano snamkha somsok gnang rokno mothangna bagui bo abono hamjakma bisingtui mungsa sainaoino somsok gnang rokni bagui tubukha phaidike o khairokmani kothoma kahamno tamni bagui nang o kokno wansuk leno kothar elambago saklayo sini pholoni condition bahai room 3 ni 23 joto borokno somsok khlaikya teising sasa kaitor bai salkha hini sao jotono somsok khlaikya khoroksa phano kaham krikha aboni bagui kebo phano sugliaba kubui kaitono naitunaibo kebo kurui aboni bagui jotono snamnaisa kaitor bai saljak ning samung kaham khlaipano dormo khlaipano eba kerong phano rakhoi tongdi ning somsok ganangno tongnai ning mathangjagui se manglak tamne hinba ning somsok ganangno tongnai kerong kaisa khlaimalia hingkeno ning joto kerongno sabaima klayo haino hai o somsogono klai thangmani klayo Jacob simani 2 ni 10 kerongni kok thaisa sabainai borok bobeba kerongno sabaima klayo sing kerong khlayo hinei salayo pasobar khlayo hinei salayo aile kerong kaisa khlaimaine kheno joto kerongno sabaima klayo hinei bible sao je kerong rakhonai rok a borok somsogono klai tongo tineo o somsokni manthaino saimanya eba serious ongini bagino borok somsogo klai tongna hamjago o somsokni manthai belaino kirima singsase abo o hao tongsakbo mannai theithangmani yagulobo mannai sijak tongo jiseya bijab ono side ni 2 phia banorni sai rokno norokno kaitor bai sakakha norokni somsorokni bagui bini makhang norokno hui tonkha aboni bagui bokhnaliya tinio singjoto somsok ganang ongmani bagui sini naharma sini wansukma sini kok samarok sini khugrok jotono somsok klai thangmani bagui sini yak yakung bokha joto somsok klai thangman bagui sing kaitor bai haksalongkha hini sao aboni bagui sini surima sanma sini thangma phaima kerong rakhongma jotono ahaino se tuyo kosogoi thango hini sao tamne hinba sing kobi kaitono poito khlaiya naiya kobi kaitono naitono naiya te boni khairokmano sing khnaya aboni bagui mol brum horni kondolo klainani no simise kirinani tongo sijak tongo room 6 ni 23 somsok khlaike ma theinai hini sao somsok jotono khlaijak hinke sing jotono ma theinai hini sao a theimani tamno hinmale phunukjakmani 21 ni 8 porikhe sing srai ongnai bo thimuni koknosa tamokhe kirinai rok poito kuri rok selengma singsa samung khlainai rok borok buthanai rok buitala ongnai rok danda baji phunuknai rok takjak matanyo khulumnai rok te bebak tatal rok hinke borok horbai gundukni liko ma tongnai a horbai gundukni liko
sini pholano khiklai rijak mani nongkha tewaisa thimani o thimungni koknoso sao aroni yakni kebo phano yogi mangla asomsongno susanani bagwi kaitoni khairok mano yasage hinke even borok kahambo bo mathangjakna nangsugo khajani takhokte buksong jasukpano borok kahamong thun boni bagwi mathangjaknani nangsugo Cornelius ni belai borok kaham bo buino subao kaitorno suri uibo tongo haipano boni bagwi bo mathangjaknani belai kheno nango samung bijap 10 ni 2 bo kaitono surnai bobai bini nokni joto borok kaitono surio judai kuri rokno bo kabangma no subao phia kaitoni thani suri sanmang tongo hini sao Singro nugo Cornelius hai borok kaham tei krui bo buino subao bo borok kaham ni sao haipano boni tei boni nukhuni bagai bo mathangjaknani belai khe nangsugo bo borok kaham hinpano being a good religious person bo mathangjakna nangsugo khoroksa belai kheno dormo khlainai borok ongphano boni bagai bo mathangjaknani nangsugo Kothar ena bak porikha saimano Nicodemus hini khoroksa dharmik borok joto sijak joto khlaijak joto kerongra khognai bohor kuthogo jisunaro bahaike mathangjakna nang okokno singnani bagwi bhaimani singnugo bahaike mathangjaknai Hinke sing saiman kha sing samong kaham khlaipano dormo khlai tongphano sing mathangjagi manya Mathangjakna hinke kaitoni khairok manose singmana nango a kaitoni khairokma saboni bisingti himane Jisu Kristoni bisingti simise mannai Tabuk sing sak sumsok ganang ongoi sakni sumsokno huimanya tamne hinba sini bisingono sini thuyano sumsok tongo a sumsokno sunani bagwi a sumsokno nakarjana bagwi kaitoni khairok manose sing nangsugo a kaitoni khairokba Jisu Kristoni bisingti se phayo sing majrani yakni kharimanya tamne hinba sing jotono sumsok ganang Samung kaham baibo mazarno susai manya aboni bagwi sing jotono sumsok ganang sini mathangjaknani nangsugo Phia Kristoni kothoma kaham singno belai khe hamjama bagwi kaisa lama eba upai singno rikha phari sing naileno johon simani 3 ni 16 Tamni hinba kaitor sungsa nasik hamjakmani bagwi bini songdari sajlano rohorkha bini a sajlano poito khlainai borok bo komor yawi mathangjak phlai manna tei kaitor bono rohorkha a sajlano eba jisuno je poito khlainai borok bose mathangjaknai kaitoni khairokmani bisingti hini sao ek johon chaini 9 ni simi 10 Kaitor singno hamjakmano omoti khe phunukha bini songdari sajlani bisingti sing mathangjakna tei Kaitor bono osangsaro rohorka Jisu Kristoni bisingti simise mathangjakto hini kaitor a Jisuno sangsaro rohorka hini sao hamjakma khe omotui se sing kaitono hamjago oko gya sing kaitono naitu gya sing kaitono habo hamjagya kaitono sebu siniya Phia ba kaitori hamjakma sini phasingo kaitor bo kaisa step parongoi sini phasingo agoi phaikya singno hamjakna bagwi hini sao bo se singno hamjago hake bini sajano rohoroi singno sumsokni phiyokna bagwi rotharoi baroknani bono rohorka kaitor singno asike hamjakma bagwi boni songdari sajlano nini ani sumsokno rojoi thina bagwi rohorka hini sao bo kalbari kroso nini ani sumsokno rojoi thika tei saltamni salo thangai basakha a kokno poito khlaima bisingti singtino kaitoni khairokma khobjakma bai sing mathangjaknai hini sao Rum simani 3 ni 24 25 26 Phiaba kaitor haino khairokma bai borok bebakno phiyoknaisa Kristo Jisu tui kaitor bai kaham hini romjaknai Tinio joto borok sumsok ganang phano kaitoni khairokma bai Jisu Kristoni bisingti kaham hini romjaknai hini sao abo boni khairokma bai Jisu Kristoni bisingti se Singkerong rakhoma bai kaham hini romjagya tei ama kaitorno yangsang binno Almighty God no poito khlaima bai tei mungsasik no poito khlaima bai kaham hini romjagya dorma phano khlaitongdi Aboni bagwi Jisu Kristoni bisingti se akhairokma sokpayo akhairokmani bisingti se singtinio kaham hini romjago Kristo Jisu thui borokni somsok nakarjakna lama ongna teike kaitor bono rohorkha hake borok Kristono poito khlai somsok nakarjago kaitor bo sakno kaham hini phunukna bagwi omahai khlaikya kaitor khalogoi borokni laithangjak jorani somsok romliya Jisu Kristo sini bagwi thipaikya abo waisabaino ongkha hini sao tei barbar bo sini bagwi thipaiglak bo sainao bo phaiglak kuriao bo phaiglak mungsa jagao bo phaiglak bo phainai borok ongoi bahan botui ongoi teisa phase phaiglak hini sao bo waisabaino sini somsokno nakarjana teike bo thikya bo kahamongmani bagwi bo sino hamjaka hini sao a hamjakmani bagwino a khairokmani bagwino sini joto somsorok laithangjak no bo tei romliya hini sao tamokhe tabungni omolo kaitor bo sakno kaham hini
phunukna bagwi borokni somsok sakangna samung khlaikya omhai kheno kaitor bo sakno kaham hini phunugo phia jisuno poito khlainai jotono kaham hini romano bo phunugo sudo jisuno poito khlaima bai simise sing tinio joto tinio kaham hini romjaknai ning borokni uklogo phan thangai tongdi jisuni mong najak joto kaitor ama kaitor phanongoi tongdi a soi jisuno karei je kono lama sekri aboni bagwi anasrikni jisu ar chini bagwi thi thangpainai jisuno poito khlaiya hingkangke sing mathangjagoi se manglak epis ekni 7 tamni ke khistuni thuini jaroi sing phekjakha tamni hinba sini somsok na karjakha kaitor bisik se khairogoi tong abo baino bosingno asik belai ke khairoka bosima nugma bai hinisao jisu kristuni thuini jari se nini ani papno susajago tei huturjago hinisao a thui saklainai ekmatro sini bagai o kathare lambakni jisu simise the word appear in the flesh ni jisuya ama kaitor je tongnai jisuya ang sang hongya sungsaro kabang mano ishor ni dabi khlainaya महापुरुषया एकमात्र नासरतनि जीशु ख्रिस्ट सिमिसे निनि समसकनो रुजoi कालबारि क्रसो थैयो हनिसाव आबोनि बागै निंजे जागा दं खाकिफिलि फाइनानि वानसुकसुदि निंजे बरकनि उखलग रिकथरि दङ निंजे बरकनो काइतर हनि वानसुगै दङ आरो याकनि किफिलि फाइदि हिनकेसे निं माथांजाकनाय सय जीशु खाकिफिलना नांनाय खाजनि ताखौते भुकसं फाइदेके ताबु o khairok mano bhaike yasaknai abono sing khnalayano a khairok mano sing yasak suna nangsugo singje jaga phano tongdi sakno sinai dungnai hinipano tongdi kerong rakhoknai hinipano tongdi haipano a khairok mano yasai ge hinke mathangjagi se manglak kathare lambak abono srai se ke sao phari samung bijab duini aitisno naileno Peter borokno hai hini saka norok jotono sumsok nakar jagna teike norni sumsok yakardi te Jisu Kristoni mungui baptism mongdi hake kaitori mani aphola katharno norok mannai sing sumsokno gosi khangke sumsokno nakar sankangke se te Jisu Kristoni mungui sing baptismo nakhangke se phola katharno sing mannai hini sao awan bagai aphola katharabo sini kaitor simise reui mano borok abono reui manya akhairok mano mana bagai sini kaisano sorto sing sumsokno gosina nangnai te sumsokni nakarmung manani nangnai rum dosni noidosobo okokno sao Jisu se subrai hene bukhuk bai gosike phia kaitor bonokuthini mathangai ti saka hene bkhabai poito khlaike hakening mathangjaknai tamni hinke bkhabai poito khlai kaitor bai kaham hini romjago bukhuk bai gosiui mathangjago Jisu no subrai hini gosike hini sao angsang hongnoya jahangil janoya yangsheng binnoya kabangma jadu modu amhai kabangma boroknoya Jisu no se subrai hini ma gosinai hini sao bosimise kuthini mathangai ti sajago teke opano kuthini mathangai ti sajagya aboni bagai Jisu no poito khlaima bai simise mathangjaknai phunukjakmani 2 ni 10 ning satojana nai tongmano takridi khanadai soita norokno amjona bagai dorni bere baksano alongo khiklayano norok noka salchi jora tuise tekto marano thipano thuitung ningano poito khlai tongdi hake angdono langmani motogri nai ning tinio hini mano ang o jagani khari phai manglak ang o jagani khari phai ke borok aro bothari painai samas anu thangna riglak anu borok naisilajangnai ani dolbai aro gano khibiri nai hini ning wansogi mano phiaba ning jodi mathangjana musung hinke mol brom dini pholono horni kunduli yakni katri nani musung hinke tei mungsa lama kri thipano thuitung ning ajisuno yasana se nangnai hini sao hinke se mathangjaknai Hebrew 3 ni 12 ni simi 14 takhurok noroni bere khoroksa phano bakha sitra poito khlaiya ongoi kaitor kathangni aroni kifiliatei huske tongdi abo ongyawi elambago tini hinmani akok sini bagi tongsak noroni bere khoroksa phano somsok bai phemlok jagoi kok khanaya ongya teikhe norok sal burum subalaidi tamni hinba tomuno sing puilao krakhe poito khlaimani rom sugui tongkhe hake sing bebagono Kristoni sak salai puilani a Jisu no poito khlai a karakhe nomoi tongmani abose soi no ning nomoi tongman hini sao aboni yagulo kabangma diari phatra rok phainai masia phatra rok noro lama koronan bagai telangi thangnai 5 bar khanya nango sabat sal shonibar se khanya nango hini kabangma lama soi telangi thangnai omhai keno ama kaitorok almighty god dok yang sang bin dok kabangma phainai lama koronan sengkha Yehovah Witness 7 Day Adventist Church sok jotono lama koronan bagai se sengsar ha ganangai okhri phaikya sudabo simia sengsar ha ganangai kabang mano sakno angno ishor angno kaitor hini dabi khlainai borokno lama korri tongkha borok he abono wansoi tongkha abono ongkhana soi singno mathanai sa hinai phiaba paithangni salo saimanai sabo mathangnai sabo morge utlangnai
aboni bagui oro srai sai ke sao tamni hinba tomung no sing puilao krakhe poito khlaimani romsugui tongkhe hake sing bebak no Kristoni sak chalai hini sao puilani a poito no krakhe romui tongna nangnai hinke se sing Jisu Kristoni sagong nai hini sao khajani takhokte boksong kaitini akhai rok mano yasakmani ning saiman chogui paikhe nini ganarogo Jisu no poito khlainai eba soi Jisu no poito khlainai no naitokdi tei borok bai kwrwngdi ning je jagao tong ongai mano ning ama kaitor bai kwrwngjagoi mano ongai mano ning Almighty God bai kwrwngjak borni kok khnawi borni class nawi ning tongo haipano arni khardi soi poito khlainai bai thangdi ning baptismo nayako hinke nadi ning soi Jisu o tongoi sakang no baptismo najak hinke lama koroi thangka hinke kha simi kifildi Jisu ni thanio nakar sandi bonono nakarnai ongya kheba mongsasik singjanai tongkhe tolao comment khaidi kaitor norok jotono hamari khlaitun amen।